Jotono sanja kaham, tini kaisa class, omo wngkha forester ba forest guard rokni je Kokborok syllabus tongmani, class 10 standard ba madhyamik jorani je syllabus tongmani, hwnkhe aroni bisingono kaisa khopjagwi mano, tabukni je ang class khlaina thangwi tongmani. Hwnkhe omo specially TET rwnairokni bagwi, TET 1, 2 rwnairokni bagwi, eba PGT rok rwnairokni bagwi, tei Kokborok PGT rwnairokni bagwi ba tabuk je forest guard eba forester candidate rokni bagwi o video belaino nangkukmani wngnani thangwi tongo. Wngkha hwnkhe norokno ekdom easy khe buji rwnani chaitoknai, hwnkhe to omo TET rokni se tei kisa kwlai, forest guard hwnkhe TET rokni se tei kisa kwlai khe phaiyano. Hwnkhe o je tabuk khlaina thang tongmani omorok basic, omorok jesa khe phano mannani nangnai, hwnkhe je forester ba forest guard Kokborok je subject choose khlainai borokni bagwi specially o video swnamwi tongkha eba norokni bagwi o video. Hinkhe ang Bangla script bai bo class khlai mano, Roman script bai bo class khlai mano. Hinkhe tini Roman script bai swijak abono class khlaigrana. Hinkhe o class wngkha, omo wngkha sir, Kokborok bai hinkhe sir, English bai hinkhe gender, Bangla bai hinkhe lingo. Hinkhe omo je ang MCQ khlai di hinkhe MCQ khlai mano, kintu phiyaba norok o concept no bujiya hwnkha hinkhe, mane bujikha hwnkha khe jesa phano phaitun norok omo rwi mannai. Tei kwbangma candidate no tongo, sir tamo, gender tamo, lingo tamo bujiya na. Ba porikha ta pogwi thangkha wngkhana. Hinkhe tabuk omono bujinani try khlai di, hinkhe norokni bagwino ang class khlai tongo, omono bujinani bagwino. Hinkhe chwng lingo hwnwi agi porima phaikha, hinkhe Bangla bai hinkhe lingo, English bai hinkhe gender, Kokborok bai hinkhe sir. Sir tamo hinkhe no sir ek kothai bai bujina thangkha khe sir hinkhe chwla bwrwi sini rwnai mari. Chwla da bwrwi da a sini rwnai sabo hinkhe abono wngkha sir eba gender, eba gender. Gender tamo hwnwi hwnkha hinkhe nwng female ba male hwnwi ma sao ba neuter gender rok hwnwi tong. Hinkhe abono gender, abono lingo, abono sir. Sir mane tamo? Bo chwla da, bwrwi da, a sini rwnai kokthai. Bas, definition rok aswk nangya, norok sudu bujinani sir tamo khe kokthai se bani bujidi, kaisa mari, tamo mari, a mari chwla da bwrwi da bo siniri rw. Bo chwla hwnkhe bini sir ba bini gender hwnkhe male, bini gender hwnkhe female. Chwla bwrwi sini rwnai abono sir hwno, abono gender, abono lingo. Guda buji khanai. Gender tamo? Hinkhe oro ang swikha, sir wngkha kaisa mari chwla bwrwi eba chwla buya bwrwi buya abotwi rokni pherlaimungno sini rwnai kokthaino hwno sir. Hinkhe norok bujinani bagwi chwla da bwrwi da. Abo hai sini rwjaknai manwi, a manwi tamo hwnkhe a manwino sir hwno, a manwino gender eba lingo. Kha khlaio buji khna hwnwi. Sir tamo hwnkhe sir hwnkhe chwla bwrwi sini rwjaknai kokthai. Khe ha sakao to chwla bo tongo, bwrwi bo tongo, baksa chwla buya bwrwi buya bo tongo. Hinkhe a borokno bahai khe sini ri, a sinijaknai mari no wngkha sir eba gender. Hinkhe chwng kunu form fill up khlai phuru, nini gender tamo rok hwnwi swngjago. Hinkhe nini gender chwla hinkhe to male, bwrwi hinkhe female. Hinkhe abono gender, abono Kokborok bai sir, abono Bangla bai hinkhe lingo. Hinkhe chwng Bangla bai agi ma pori lingo koto prokar o ki ki hwnwi hinkhe lingo char prokar hwnwi ma pori. Punglingo, strilingo, kliblingo, uboilingo rok hwnwi chwng ma porimani. Hinkhe abono chwng Kokborok bai bo same no bumung simi juda wngnai. Hinkhe o jagao ang tabuk sir ni dal, mane sir dal bwswk tong, hinkhe sir dal brwi khe bagwi mano, dal brwi mane no char prokar. Hinkhe chwng sir chwla mane no punglingo, mane no male, female hwnwi sama jaga je chwng sir chwla, hinkhe omono wngkha chwng punglingo hwnwi je Bangla bai hwnmani, sir chwla. Hinkhe o jagao sabo khopjaknai hinkhe sir chwla, sir mane no chini bwsakni sir, hinkhe abo chwla. Hinkhe o chwla mane ha sakao je tong kwrwi chwla, abo jotono sir chwla khopjaknai. Oro musuk, mane, posu pakhi phano wngwi mano, mal mata phano wngwi mano, borok munisu phano wngwi mano, je kuno no chwng bo chwla hwnwi sai mankha hwnkhe abono chwng sir chwla hwnwi hwnnai. Hwnkhe ko chwla sini rwnai kokthairokno sir chwla hwno. Hwnkhe ang tabuk ma, hwnkhe ma ang tabuk chwlano sa bwrwi, ma hwnkhe to bwrwi se. Pha eba apha eba ata eba dada phano hwnwi hwnkhe aborokno sir chwla. Hwnkhe tabuk Rahul hwnwi hwnkha. Hwnkhe Rahul borokni bumung hwnkhe abo ki bwrwini bumung Rahul wngya manba? Wngya, hwnkhe Rahul mane sir chwla. Hwnkhe apha, apha to, ma rokno to chwng apha hwnya, ama se hwnai, hwnkhe apha hwnkhe sir chwla. Hwnkhe chwng o jaga o teibo swila, punjua, tokhirai, randa, hwnkhe omorok jotono sir chwlano sai tongo. Hwnkhe sir chwla tamo tamo wngkha hwnkhe eko swila. Chwng swila hwnkhe chwng abo sir chwla hwnwi ma hwnai, abo chwlano bujugwi tongo. Sajwla hwnkhe abobo chwlano bujugwi tongo. Randa hwnkhe abobo chwlano sai tongo, hwnkhe tokhirai, wakhirai, pungkhirai, hwnkhe punjua. Hwnkhe sir chwlano sinijaknai sinimari ba mari omorokno muitu narwkdi. Last o la thepakha hwnkhe abo chwng sir chwlano hwnwi romnai, jemon swila, sajwla, hwnkhe da hwnkhe bo haino eko randa, hwnkhe tokhirai, wakhirai, pungkhirai, hwnkhe o je rai tongkha hwnkhe abo sir chwlano sini rwo. Hwnkhe jua hwnkhe eko bo, o punjua hwnkhe amo bo sir chwlano sini rwo. Hwnkhe sir dal bwswk, sir tamo hwnkhe sir chwla bwrwino sini rwnai kokthai. Sir dal bwswk, sir dal bwrwi. Sir chwla kaisa mankha chwng, aroni bisingo takhuk hwnkhe bo chwng chwlano bujugo. Bukhuk hwnkhe bwrwino bujugo. Hwnkhe takhuk sir chwla wngnai. Hwnkhe chwng tabuk jemon swila hwnkhe bo sir chwla wngnai, togla hwnkhe bo sir chwla wngnai, wakhirai, tokhirai, pungkhirai, abo jotono sir chwla. Hwnkhe sir chwla paikha hwnkhe sir bwrwi. Sir bwrwi tamo hwnkhe bwrwi sini rwnai kokthaino hwno sir bwrwi. Bwrwi hwnwi hwnkhe no chwng eko hamjwk, tokhiti, swima, bachwi, naithokbi, naithokti. Hwnkhe omorok hwnkhe bwrwino bujugo, bwrwino sao. Hwnkhe jwk, chwng paithago jwk hwnkhe no abo hamjwk, sajwk, kwrajwk. Hwnkhe abo jotono bwrwino sajagwi tongo. Chwng chwlano biyang jwk hwnaiba. Kumajwk, hamjwk, sajwk, kwrajwk, omo jotono bwrwini kok sajagwi tongo. Hwnkhe aborok tongkhai sir bwrwi. Hwnkhe ang tabuk tokhirai hwnphuru khe sir chwla, tokhiti hwnwi thepai rwkhe no sir bwrwi. Hwnkhe bwrwirokni bumungni ukologo motamoti ti rok achugo. Hwnkhe yalwkti, tokhiti, pungkhiti, naithokti, naithokbi rok hwnwi mano. Hwnkhe aborok jotono sir bwrwi. Hwnkhe sir dalnwi paigrakha, tei dalsa wngkha oro sir nwnwi. Sir nwnwi mane uboi lingo hwnwi hwnmani. Sir nwnwi, nwi mane dui no hwno, hwnkhe oro duita sir wngwi mano. Abono hwno Kokborok bai sir nwnwi. Hwnkhe oro chwla phano wngwi mano, bwrwi phano wngwi mano, eba chwla buya, bwrwi buya, abo hai wngwi mano. Hwnkhe abo hai chwla buya, bwrwi buya no sini rwnai mane no sir nwnwi. Eba chwla phano wngwi mano, bwrwi phano wngwi mano. Abo hai sini rwnai no hwno sir nwnwi. Hwnkhe jemon eko borok, pun, bwsa, takhum, swi, porinai. Hwnkhe ang tabuk borok hwnwi rwkha. Hwnkhe ang abo to tabuk bo gender o khopnai borok. Borok hwnkha hwnkhe chwla bo borok, bwrwi bo borok. Hwnkhe ang oro kunu chwla bo saya, bwrwi bo saya, sudu borok. Hwnkhe bono common gender hai. Hwnkhe pun hwnwi rwkhe pun chwla bo tongo, bwrwi bo tongo. Hwnkhe ang pun hwnwi rwkha hwnkhe pun paina hari, hwnkhe ang chwla da sakha, bwrwi da sakha saya. Hwnkhe omo hai je sajak phuru, abono chwng sir nwnwi hwnwi hwnnai. Pun. Bwsa hwnkhe bwsa chwla bo tongo, bwrwi bo tongo. Hwnkhe ang oro o kaisa men, pun hwnma jaga punjwk hwnwi saya. Punjua hwnwi sakha khe sir chwla wngwi thangkamo. Punjwk hwnwi hwnkha khe sir bwrwi wngwi thangkamo. Hwnkhe ang pun simi hwnwi hwno. Hwnkhe omo khe sir nwnwi. Sir nwnwi mane no oro kaisa no phano ang kok khe saya. Chwla bo saya, bwrwi bo saya. Ono common hai ta. Hwnkhe aro musuk hwnwi hwnkha hwnkhe aro chwng musuk chwla da bwrwi da saya. Chwla da bwrwi da saya hwnkhe no sir nwnwi. Hwnkhe aro bono buji di hai ta. Sir nwnwi mane uboi lingo hwnwi mani. Sorry. Hwnkhe tei kaisa chwng last o sir kwrwi hwnwi mankha. Sir kwrwi hwnkhe mane sir kwrwi mane je kwthwi manwi, abo hai rokno chwng sir kwrwi hinwi sininai. Sir kwrwi hwnkha khe bijap, swikong, nok, huk, lama, twi, ha, nokha, aborok kunu kwthang manwi hai khe nukjakya chwng. Aborokno chwng sir kwrwi hinwi sinai. Bijap mane book, boi. Hai ta pun hwnkhe to chwng chwla phano bwrwi phano wngwi mano. Hwnkhe bijap hwnkhe to chwng oro bijap chwla bo saimanya, bwrwi bo saimanya. Swikong hwnkhe chwla da wngwi tongkha, bwrwi da wngwi tongkha, chwng abo saimanya. Nok chwla bwrwi saimanya. Kintu musuk hwnwi khe aro chwla bo tongo, bwrwi bo tongo. Hwnkhe nok rok khe chwng chwla bwrwi saimanya. Hwnkhe omo hai kwthwi manwi no sini rwkha. Hwnkhe abo khe sir kwrwi. Hwnkhe norok o jaga tamo muitu narwknai, sir dal bwswk tong, dal brwi, char prokar. Sir chwla, sir bwrwi, sir nwnwi, sir kwrwi. Omo kaisa muitu narwknai. Sir tamo? Chwla bwrwi sini rwnai kokthai. Hwnkhe sir chwla hwnkha khe chwlano rwkgo, chwlano sini rwo. Hwnkhe no eko apha, ata, kaka, aborok wng swnai hai ta. Eba takhuk, eba tokhirai, wakhirai, amo hai rok, randa, aborok. Sir bwrwi hwnkhe to ama, bachwi, chwchwi, aborok phai sinai. Hwnkhe sir kwrwi hwnkha hwnkhe kwthwi manwi, jemon bijap, swikong, nok, huk. Hwnkhe tabuk sir nwnwi hwnkhe khe borok, hwnkhe borok hwnkhe chwla bo tongo, pun, musuk, takhum, swi, porinai. Hwnkhe omorokno muitu ma narwknai. Hwnkhe tei kaisa norokni sir swlai di hinwi mano, gender swlai di hinwi mano, jemon sir chwlano sir bwrwio twlangnani. Jemon ang oro kaisa tabuk ri rwkha hai ta, pun jua. Hwnkhe omo bo siro tong. Pun jua hwnkhe omo sir chwla o tong. Hwnkhe pun jua ni sir swlai di, sir change khai di. Hwnkhe pun jua hwnkhe oro tamo nai ba pun jwk. Hwnkhe oro tabuk bachwi, bachwi hwnkhe khe sir bwrwi, hwnkhe bachwi no tabuk chwla o twlang di, bachwi hwnkhe tamo wngnai? Hwnkhe bachwi hwnkhe to bwrwi, hwnkhe bachwi ni tamo wngnai hwnkha hwnkhe bachwi pun jua hwnkhe se punjwk, oro bachwi omo tongla. Hwnkhe ba dara phano wngkha hai to opposite meaning hai, bachwi ni dara phano wngwi mano. Hwnkhe tar ulo wngkha hwnkhe jemon wansa ni phano phaikha, hwnkha hwnkhe chwng chwlano hwno omo khe, hwnkhe oro khe wainjwk abo hai rok wngnai ta. Thuruk sa hai phano wngwi mano eba thurukjwk omo hai rok wngwi mano hai ta. Hwnkhe thuruksa, thurukjwk omo hai rok wngwi mano. Hwnkhe oro togla, hwnkhe yango hwnkhe tokma. Omo no hwno gender change khlaimani, sir change khlai. Hwnkhe omo hai rok norokni phai mano kwlai kwlai. Eba bo siro khopjak hinwi phano phai mano, jemon tabuk takhuk da hin, takhuk da hin, takhuk phano rwkha hai ta. Takhuk hwnkhe to chini Kokborok o takhuk bo tongo, takhuk bo tongo, takhuk hwnwi kaisa kaitham meaning thango. Hwnkhe takhuk bo siro kwlai hinwi phano rwkha. Hwnkhe omtwi rok phano rwi mano, takhuk bo siro khopjak hinwi phano hwnkhe sir chwla. Takhuk mane ani takhuk, hwnkhe omo sir chwla wngwi mano. Emo hai rok khe phai mano. Hwnkhe jemon tabuk korai. Korai bo siro kwlai hinwi phano rwi rwi mano. Hwnkhe to korai sir nwnwi. Korai to chwla bo ang saya, bwrwi bo ang saya. Hwnkhe sir nwnwi hwnwi, sir nwnwi. Hwnkhe o siro omswkno phai mano. Hwnkhe to chwng TET o hwnkhe to jemon sir chwlani sinimari, o sinimarino ma porio jwk. Sir bwrwini sinimarini kainwi sinijaknai kainwi marini bumung sadi hwnkhe khe jwk, ti, ma, chwi, bi. Omorok muitu manaro. Sir chwlani hwnkhe khe jwla, la, rai, jua. Omo tongkhe sir chwla hwnwi ma bujio. Hwnkhe sir chwlani sinimari bo hwnkhe jua, rai, da, jwla, la. Omorokno ma bujinai TET o hwnkha hwnkhe. Hwnkhe tabuk bijap bo siro kwlai, bijap to kwthwi. Chwla buya, bwrwi buya, ang chwla bo hwnwi maya, bwrwi bo hwnwi maya. Hwnkhe abo hwnkhe sir kwrwi. Hwnkhe omorok norokni class 10 ni standard manino o sir jeske phano tongnai. Hwnkhe forest guard ba forester ni o jagao norok jeske phano sir ni question mannai. Sir mane gender, Bangla bai lingo. Sir, Kokborok o sir dal bwswk tong, dal brwi, sir chwla, sir bwrwi, sir kwrwi, sir nwnwi. Hwnkhe jemon bachwi bo siro kwlai hwnkhe sir bwrwi, korai bo siro kwlai sir nwnwi. Hwnkhe tokhiti bo siro kwlai hwnkhe tokhiti mani bwrwi, sir bwrwi, omo no wngkha sir eba gender, omo norok tini forester eba forest guard ni bagwi first, mane lecture 1 class. Ahai kheno salsa salnwi ni pore pore khaino ulo ulo kheno ang update rwnai, norok kwrwngwi tongdi norok Kokborok ni forest guard tei forester eba TET rok exam rwnani bagwi class omono norokni tini first class khlaikha, khwnasoni second, third, fourth, omo hai khe kaisa kaisa ang topic, especially ang forest guard tei forester rokni bagwi class khlainani ba borokni je syllabus tongmani, o syllabus to kwrwi, hai phano ani je class 10 standard o ang bo bo wngwi man, a topic rokno twino norok bai kwrwngnai, norok comment rok rwi sadi, bo topic rokno bujiya, bo topic rokno class khlainani, aborok khlaikhe ang twrwk twrwk norokni comment rok nai class khlainai. Tini bagwi aswkno wngsi jotono sanja kaham.